Jangan lupa like, subscribe, loncengnya jangan lupa juga. Terima kasih. Uye! Inilah adik-adik kita, pengamen dari Bukittinggi. Semoga dengan channel Panjul Uye nanti ya akan viral. Channel YouTube Panjul Uye. Ini lagunya menceritakan tentang ibu, kayak lagu Lawang. Nah, Mawang, Mawang, ya, Mawang. Wah, semangat main gitarnya ya. Eh, pakai melodi pula dia. Eh, mantap. Tambah saketek lai. Tambah saketek lai. Tambah ibu, Mak. Mau cukup 1 minit. Kiri, Mak. Hebat main gitarnya ya. Lah sudah se. Agak panjang lah lagu ya. Ah, diagiah dek Pak tu ah. Ah, antah mau kasih ka Pak tu beko deh. Ah. Tak, lalu beko tak ka bang deh. Elok-elok jalan. Kanai talua. Eh, apo? Teh talua. Galak ni bang ko ah. Bang ko batalua ko. Wah, putiah-putiah taluanyo. Weh, banyak efek pitih kironyo. Lamak suaronyo lagu. Wah, dedek tu magiah lo ah. Eh, urang goyang lo. Lah. Yo, samo-samo. Siapo namo lo? Hamzah Pansuri? Woi, Hamzah Pansuri namo, sanamo jo abang ko ah. Abang ma? Ah, ilang, eh? Oh, lah pulang, yo? Kalau level lah tinggi tu, payah awak untuk bercakap tu. Ah, bagi yang ado di Bukittinggi, jan lupo minum teh talua tapuih, teh tapuih. Teh talua tapai. Ah, tampek abang ko ah. Di dakek, apo? Gereja. Taman. Ah, iyo, dakek abang ko ah. Bang Koboy, Bang Koboy. Yo, Rumah Sakit Madinah. Jan lupo datang kamari. Jan lupo datang kamari. Tu mereknyo tu ah, namonyo Pak Yon. Yo, namo awak Pak Yon. Kopteng dan Baterai Pak Yon.